Bisi sekango Golgotha hathayo Kristo kruso khasi jago. A Golgotha abo bokrok sara thai naibo hamjago. Hathai kusu Kristo kruso khasi jak borok srai srai nohori tongbaikha. Bo thैमानो नायनानि बागै गोबांमा borok kuthumlaijak ajarawo. Subrai Jesu Kristo khasijak yagrawo khoroksa yaksio khoroksa borok khasijak. Kruso khasiwi butharna hanai khasijakha borok khoroktham. Khorok noini bisingo khoroksake mothang naisano sinewi manrukha. Dei khoroksake sinewi manrukliya. Tongtharni kotor borok bo Kristo thैमानो naina hanai kabangma borokno apro gandawo basa phaijak. Borok munilai tei kabangma khana thoya kogrok salaikha. Kristo no kruso khasipro romni senkrak rok dolsa tongo aro. Oro bebak naiwi tonai borokni thanigo Kristo bellaikhe majra kotor ngui tongkha ojorawo. Krusni khamawo Kristo ni sagri johon binima tei bri rok tongbaijao. Pitor tei kubun sagri rokhe khallaijak. Haksal tongto tei nahori tonglaikha borok. Kristo kruso thৈफ्रु Magdalini Mariam bo haino arjagawo basa phaijak. Somsokna karba manui motai hamjani yakni yogui Kristo no rktharna sengmani bo. Tesabo tongkha apro kaitor tongo bo bebak nogui tongo. Au tini bo haino Kristo ni saklomo podrepot borok no tongo. Khuktui musunai bo tongo. Tractor nai bo tongo. Monai nai bo tongo. Kristo ni mung phalis chanai bo tongo. Haksal tongto tui nahori tongnai bo kabangma no tongo. Phaiditjang Magdalini Mariam hai anglaibana.